AUGUSTO. Oyo na Antivirus, amono Omosayansi. Oyo Baba. Omogoko mbwate, Oyo Yeso. Omochenko mbwate, Oyo Baba. Kali chinguru chiane, Oyo Yeso. totere totenge, Oyo Baba. Oyo papa, Oyo Yeso. Oyo Yeso, Oyo Baba. Oyo papa, Oyo Yeso. Oyo Yeso, Oyo Baba. Oyo Yeso. Oyo Baba. Oyo Yeso. Oyo Baba. Mkoinyoraga kase narure, mechande menkenyi wankure, tishide milioni chitabarike, enyencho ndekonye na manyete, omukuru akangie talenti, kende timbwate ase waleti, ngachaka chingero bunego sori, chingero chiwansa bunomo sori, mokomoni seito na chakirete, sikuisikira ase nigonkumete, emaike ngo bwate gokulerana, chiselfie bataite tokoumerana, omogoko mbwate, Oyo Yeso. Omochenko mbwate, Oyo Baba. Kali chinguru chiane, Oyo Yeso. totere totenge, Oyo Baba. Oyo papa, Oyo Yeso. Oyo Yeso, Oyo Baba. Oyo papa, Oyo Yeso. Oyo Yeso, Oyo Baba. Oyo Yeso. Oyo Baba. Oyo Yeso. Oyo Baba. Nyasaye tali muntu urumire para umuyigire kiyoyo gose bitoja bekimunwa. Nyasaye tali muntu urapimire zuki omata bitogenda oboko. Nyasaye tali muntu urabikiruri agikiyo omata bitogenda Kisumu. Nyasaye nigagutuke kanisa ime. Ekorona inywire Nyasaye asandusiye nigongwitira mariga. Ekiagire nagaseri gwemeyega lakini bone gankurangiri gunde meyega. Ena kabeke uniform guchie sabari na guchie kanisa lakini rero kubekane no nyaga suti kana kaya. Nyasaye mutie mana nere, Nyasaye Baba. Yeso romu ya mutie mana. Asai kwa bantu bamitotoleka togenda Nyasaye igari no boke bugakare igari no marika kuburi Antivirus mpaka bone gaturanyuma bere. Yesu ayuma nyo kwa buso mutogo tabi mwanangu kura matunda igurari no tukakara marika togoteka hamina. Omogoko mbwate, Oyo Yeso. Omochenko mbwate, Oyo Baba. Kali chinguru chiane, Oyo Yeso. totere totenge, Oyo Baba. Oyo papa, Oyo Yeso. Oyo Yeso, Oyo Baba. Oyo papa, Oyo Yeso. Oyo Yeso, Oyo Baba. Oyo Yeso.